Asithathe lethuba sinivuzele abazalwane egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu nalamuhla ukuthi besingabo kusana livi laNkulunkulu. Funa nje ukukhuluma kafishane Amazing Grace. Ngibonga uNkulunkulu ochubekile kwasivikela noma imimoya beyinjena noma simo sisachubeka sisibi. Siphinde simathuthu kulabo labagcine bahanjelwa tihlobo nalabo labagcine basishiya. uNkulunkulu wemusa uyati, uNkulunkulu wemusa ubukile. Ngicela kufundza livi laNkulunkulu encwadzini ya 1 Samuel chapter number 17. Ngifuna kufundza emavi aDavide ku verse number 32 nakawakhuluma naSawula. Nakefika le enkambu wathunywa ubaba wakhe Jese kuyawumikisa kudla mikusele bafowabo. IBhayibheli lithi ukhandza bantu babhacile emgedzeni, ukhandza abanakabo batifihlile, babhacile bethuswe liphimbo lendvodza yinye bekunguGolayadi. Lithi livi laNkulunkulu beyiphuma njalo ekuseni imemede waze tikhothe babaleke bantfu. IBhayibheli lithi-ke seyiyavela le ndvodza lenguDavide itawukhuluma namagama lengifuna ukuwakhuluma namhla Amazing Grace ku 1 Samuel chapter number 17 verse number 32 uthi Davide wathi kuSawula akubete lophelelwa ngemandla ngenxa yalomFilisti inceku yakho itawubuya iyewukulwa naye. Inkosi yami sayibusise. Kunalamagama lawo nje nalamhla bazalwane ukuthi akubete lophelelwa ngemandla, akubete lophelelwa ngemandla ngenxa yalomFilisti. Lo mFilisti lesikiwo kulamalanga utsintse bafundisi, utsintse mabandla, utsintse baholi belive, utsintse umhlaba wonke. But ngifuna kuveta ukuthi akubete lophelelwa ngemandla ngenxa yalomFilisti. Ukhona Jesu, ukhona Jesu losincobelako, ukhona Jesu lowangena kuDavide wancoba Goliath amncane, wancoba Goliath ethi weapon aphethe nje indwayimane yakhe kuphela. KunaJesu lesingancoba ngaye namuhla, singakhathateki bazalwane. Kumiswa kwamasonto akungasicedze amandla, ukuthi sekude umfundisi lo membi kwakho wakushumayela akubete lophelelwa ngemandla. Kusi leliphimbo lomFilisti ubhodle kangakanani, ubhodle weva ngazuthi nawe sowunawo lo mkhuhlane, but akubete lophelelwa ngemandla. Ngicela nje isihlobo sami nalamhla ukukhuthata ukuthi ukhona Jesu, ukhona Jesu, akubete lophelelwa ngemandla. Nkosi yami sayibusise bazalwane, nenkosi iphathe ngemusa, inivikele la nikhona khona, inivikele bonke abantwana abadala, onke ama-Amazing Grace, inivikele bazalwane. Ukhona uNkulunkulu sakhondwa. Mfundisi Mthobe Sihlophe, Emthombe Amazing Grace. God bless you. Amen.